Di tengah perjalanan laut, terjadi momen tak terduga. Seekor singa laut tiba-tiba naik ke atas kapal wisata, membuat para penumpang terkejut sekaligus terhibur. Dengan tubuh besar dan gerakan santai, hewan laut ini seolah ingin beristirahat sejenak dari dinginnya air laut. Para wisatawan pun mengabadikan momen langka ini, menyaksikan langsung kedekatan manusia dan alam yang terjadi secara alami dan penuh keajaiban.